Enguerrand, veuillez dire au grand maître ce que nous attendons de lui. Messire de Molay, le royaume est dans le besoin de trouver une année de finances. Notre sire le roi apprécierait que le temple lui en fît l'avance. Je crains que nous ne puissions. Et pourquoi donc, Molay? Parce que nous doutons du remboursement de notre créance. Avouez, messire de Molay, que pour rentrer dans l'ordre souverain du temple, vous deviez cracher sur la croix. Une fois le grand maître condamné, les autres ne nous causeront plus de soucis. Vous avez confessé l'hérésie. Dans la torture! La rébellion a été publique, le châtiment sera public. Mon neveu, nous venons d'assister là à la fin de la chevalerie. Dieu vous jugera! Pape Clément, chevalier Guillaume de Nogaret, roi Philippe, soyez maudits jusqu'à la 13e génération de vos races!